KNR takutilerpaa tallimanngorneq unnuk Batman, aallakaatitsivimmi ilisarititsisoralugit Mary Louise Poulsen Christensen aamma Ujarneq Fleischer. Tikilluarit isiginnaartut tamassi, tallimanngorneq unnuk Batman kiisami aallarteqqippoq. Tikilluarit aamma illit, Ujarneq Fleischer. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq. Imaattoq tassa suleqatigerusuttarlutit uummaga. Uangattaaq. Taava maannakkut qanoq siullerpaamik ilaagama pissanganarpoq. Kisianni ernumanngilanga illeqarami. Qujanarmi. Tassa ilissi aamma isiginnaartut sineriak tamakkerlugu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni tikilluangaaritsi isiginnaarluarisilu, qujanarujussuarlu angerlarsimaffissinnut pulaarsinnaagat unnuk manna. Yes. Unnuk manna aamma maani pulaartoqarpugut, tassa aajuku pulaartussat takusinnaavasi, ilissi aamma tikilluaritsi. Unnuk manna pisoqangaatsiassooq, assigiinngitsorpassuit tassa videonik unammisitsivugut nalunngisassitut. Yes, tassa. Eqqaamallugu SMS-ersinnaavusi qulingiluariarlusi mobiliminngaanniit ataatsiminngaanniit. Taava eqqaamassavarsi, kammalaatisi ilaquttasi ilagivasi. SMS-erneq 3 kroneqarpoq ataaseq. Taava SMS 1717-imut nassiunneqartassooq. Taava allallugu video 1, video 2, video 3, video 4. Tassa toqqagarsi arlaat. Eqqaamaannassavarsi videolu kisitsillu attuumassannginnamik kisianni silaannaqarlutik, tassa mellemrummeqarlutik. Yes, pisarnitsitut SMS-ersinnaaneq aallartissooq arfineq-pingasut qeqqa qaangerlugu tanneq arfineq-marluk, unissallunilu arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq. Taava videot sorliit nalornissutigigussigit taassanerlugu Facebookitsinnut alakkarsinnaavasi. Taamaappoq. Akissarsiassagullu tassa aamma erniinnarsuaq takutissavagut. Atagumi immaqa massakkut takulaariartigit. Takulaariartigit. Suu. Hej, sianigalutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimi sapaatip akunnera una hjemmevideoliat qinigaalluni GoPro-innakkavit. Torrassuaq. Allat aamma ilittut pinnassinnaapput. 20.000 kroner nalinganut angalanissarnut pinnassinnaavutit. Piumaguit kisimiillutit ilaqarlutilluunniit sumulluunniit angalasinnaavutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimut nammineq videoliannik nassiussigit. Peqataalluarina. Angalalluarina. Tassalu eqqugassat takoreerpagut. Ja. Pissanganaq. Taamaappoq. Atagumi takutilaarlakka imannak. Uppernarsaat aajuna. Suli paavaa taanna. Taava aamma una. Sunaana, oqaluttuarilaaruk. GoPro. Taanna manna nassuerutigisinnaasarput tullissaanimut GoPro ilisaritissavarput qanoq atorneqarsinnaanersoq, uagut familiatsinni taama takutissavarput. Ja. Taava aana kingullerpaaq. Tassa eqqugassarmiaat 20.000 kroner nalinganut. 20.000 kroner. Kaa. Immaqa uanga taanna eqqorukku. Ja. Finalemi eqqugassaq. GoPro tassa unnuk manna videomik ilissi isiginnaartut videomik, video taaneqarnerpaaq tassa ajugaasussap pisussaavaa. Ilissi isiginnaartut aalajangissavarsi kina unnuk manna ajugaatissanerlugu. Takulaariartigit nassiussisimasut. Ja, tassa nassiussassat nunatta qanoq sinerianinngaanniit tamarmik nassiussinnikuupput. Taava taamaammat massakkut nalunngilara ilissi isiginnaartusi nassiussinikut. Facebookimiippoq aamma eqqaamallugu ammarnikuupput takusinnaavasi. Atagu takulaariartigit. Video siulleq. Kalang! Qanoq aamma taama aqqusinut uiarti taamaaliussuit. Ai! Woo! Akeqing. Qiangajappunga ilumoortumik. Video aappaat. Ilisiuk pingajuat. Naa! Video sisamaat. Video tallimaat. Mattaminnam angerlaas. Eqqaamallugu tassa aana eqquisussap eqqugassaa 2000 tanninganut angalaneq. Tassa filmeqqanik nassitsisartut. Taava aamma puigussannginnatsigit SMS-ertartut. SMS-ertartut aamma aana kingulleq eqqugassaa iPhone 6. 64 gigabyte. Pilerinartorujussuuvoq, taamaammat malernaaffiginniaritigut imaassaasoq eqquisutit. Taava Maalu illit kinaana ilisaritinniarit. Tassa piffissanngorpoq, una sapaatip akunnersuaq naallugu silarlussiornikuuvugut, piffissanngorporlu aliikkusersorneqalaarnissarput. Nipilersortartoq Jens Erik Olsen pulaartoraarput. Tikilluarit. Qujan. Nipeqarpoq. Illit qangali taalliortalernerit oqaluttuarisuugukku, qanga eqqaamasanni taalliortalerpit? Eqqaamasanni siullerpaat taalliarinikuusara immaqa 16, 17 missaani ukioqarlunga taalliaraa. Kakkaak. Qanoq taamani eqqaamasinnaaviuk taallioqqaarnerit? Taamani soorlu suli imertalernanga, festertalernanga tamakkua akeqarikujullugit tamakku taalliarinikuuakka soorlu imigassaq. Nej. Tassa taava asanninnilersaartuunngillat. Suu taamanikkut qanoq emo-niarsarinermut. Taava aliasunnerulaariusattunik sanasarnikuuvunga siullermik. Qujanarujussuaq, massakkut suna atorniarpiuk? Erina nutaaq CD-liassamut tullissaaniittussaq ateqarpoq Ivana. Yes, Jens Erik Olsen tikilluaqquniarsiuk, atulerpaa Ivana. Ba-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da, oh. Aqquterni naapitassan qalipaatilerluarinnginnami. Neriusarmi nuerersimappat imatut erinarsorit. Ba-ba-da-da-dum. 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 Aqquterni naapitassan qalipaatilerluarinnginnami. Neriusarmi nuerersimappat imatut erinarsorit. Ba-ba-da-da-dum. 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 Jens Seerpajummi una. Tassa taamatut. Torrak, Jens Seerpajuk. Nuanneq. Qangamit nipilersortunut tusaagatta. Neriuppunga aamma ilissi isiginnaartut nuannisartusi. Sunamaana tulliullugu takuneq. Taava tullissaa takusassarput suleqatitta aamma suliarinikuusaat. Uanga iluamik takunikuunngilara. Kisianni uangattaaq. Pissanganarpoq qanoq innersoq. Ateqarpoq Naluaat Maani. Takoriartigu. Sunami taavaana. Ei, yes. Naa, uluakka. Aammami kisianni ila alliartulisaqarneq ajorpoq ila assimi tamaani nilertoqaqqusaanngilaq. Immaqa imerniartarfinni qanormaa. Allaqqasoqarneq ajorpoq ila nipituumik kakkinnak. Immaqaluunniit nissaannak. Atagu alliartulisarneq eqqartoriaratsigit aamma taakkua qanoq misissornikuugatsigit. Facebookimi nittartagaarpoq alliartulisarneq pillugu. Atagu ukua takulaartigu. Ujarneq takutitassaqarpoq. Taava alliartulisoqartarpoq qallunaatut. Taava toqqaannartumik nutserlugu kalaallisut. Atagu una siullermik takulaartigu allaqqasoq. Allaqqavoq Pas på, jeg stikker. Taava nutsersimavaa. Sianigit kapivunga. Taava imaluunniit qanorluunniit una qallunaamut allassimassavaa. Mamakujuukarit. Qanoq isumaqartikkaluarnerpaat? Ila. Tia, naluara. Kisianni una tullia aamma qallunaatuminngaanniit kalaallisut toqqaannaq nutsiarpasippoq. Qallunaatut allaqqavoq solklare sommerbriser. Seqineq oqigaa aasaanerani akikitsoq. Ja, aappaa aamma allaanerumaanngilaq. Una allaqqavoq Lukakt tilbud. Wow. Juullit tamarmik. Alle julevarer. Illit qanoq nutsissagaluarpiuk? Uanga nutsissagaluarpara juullisiutit tamaasa. Yes, paasinarnerulerpoq. Ila. Taanna pillugu oqaasileriffimmukarsimavugut. Nuka Møller. Oqaasileritoq. Ja. Alakkarlugu apersoriartulaarlugu sooq taamatut toqqaannartumik nutserisoqartarnersoq. Kukkusumik. Hvorfor? Takulaariartigu. Sooruna toqqaannaq nutserisoqartartoq? Misilittaakissusermik tuaviornersuarmillu pissuteqartanngoratsiarput. Ukiutit akikillisaavigitigikkit synoptiskit iluaqutissartai ilanngullugit. Taava uanngaanniit toqqaannaq nutsiarpasippoq. Få din alder i rabat, inklusive synoptiske fordele. Sunaana uani kukkusimagaat? Siullermik taaviminannginnami, atuaruminannginnami, ila suna saneqqutiinnarluni, qissimitassi aasaraluaramik tamakkua naatsukullaat pikkunartut, kisianni tassa kalaallit oqaatsiguuvoq takkajaajusaramik allatorluinnaq eqqarsarluta, periuseqartariaqaraluaratta. Taava qanoq nutserneqartussaasimagaluarpa? Ukiutit malillugit akiliigit, imaluunniit ukiutit malillugit akikillisat. Unami allagaq nutserneqarnikoq, qanoq nutserneqarsimava? Toqqaannartumik nutsigaq, nalinginnaasupilussuupput, maluginiartakkagut tamakkua, kalaallisuut eqqarsaatiginagu. Qallunaatut isumaat ikaartilluinnarlugu. Nutserluassagaanni imaat, nammineq tigusigit immaqa kalaallisut taanna paasiunnarnerussaaq. Soorunami kalaallisut ajunngitsumik allassimariarlutik qallunaatullu aamma kukkusoqartarpoq tuluttut. Soorlu una. Maani imigassartorneq inerteqqutaavoq. Tuluttuua imaappoq: Non-alcoholic drinks on board. Sunaana uani kukkuneqarsimasoq? Una inni peersimagaluarunikku no alcoholic drinks on board paasinassagaluarpoq, kisianni tassa malunnarpoq kukkunerusoq. Taava imannak isumaqartilerpaat: Umiarsuarmi imigassaqarpoq imigassartaqanngitsunik. Yes, tassa taamaattoqarasaartarami. Ja. Tassa nutserineq taamaassimavoq. Immaqa ulapippallaalaaraanni. Suu, taamaappoq. Sunaana tulliullugu takuniaripput, Ujarneq? Tassa taanna takutitassara tullia imaattoq. Tuluit qujasaarusiaat, tassa YouTubemi taanna takunikuuakku, tassa tamakkua sammillutigit YouTubemi takorisaarakku nutserisoq arnaq. Nutserisorooq sulinnginnami, taanna sulititsisup suleqataasoq arlaat tiguinnariarlugu nutserititsimavaa oqaatsit arfineq-marluk atorlugit. Kakkaak, qanormita pisoqarpa? Tassa taanna takulerparput maannakkut. Hurdy-gurdy-gurdy. Hurdy-gurdy, hurdy-gurdy. Gurdy. Bun, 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 bun. Oh, bun, bun, bun. E la, no, ma no. Che cosa ta dici, ma no dici. Bongo, bongo, bongo. Bongo, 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 bongo. Bongo, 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 bongo. Bongo, bongo, bongo. This is not my sandwich. Nutserisupajuk. Taava unnuk meeqqalaarusussinnaavara, SMS-imik nassitsisartut aamma eqquissaapput, una takutilaarsinnaavara. T-shirt tujuluaraq. T-shirt isumaqarpoq tujuluaraq. Taava SMS-ertut eqquassaaq unnummut una. Yes. Ataasinngorpat nassiukkumaarparput. Taava aamma meeqqalaarusussinnaavara una, takutilaarsinnaavara. Taava aana nassitsisussat aamma aana eqquassaat unnummut. Unnummut videomik ajugaasoq ilissi tassa isiginnaartut aalajangertussaavarsi kina ajugaatissanerlugu unnuk manna. Uuminngalu GoPro-mik ajugaasussaavoq. Pinnattussaavoq. SMS-erneq eqqaamallugu tanneq ataaseq, arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq unittussaavoq. Suli periarfissaqarpusi SMS-ersinnaavusi 1717-imut allallugu video 1, video 2, video 3, video 4, video 5. Eqqaamallugu avissaangatinnissaa allaqqanerit. Ja. Yes. Takulaariartigit videot qinigassasi. Video siulleq. Galang! Qanoq aamma taama aqqusinut ulorianartigisoq taamaaliussuit? Ai! Woo! Akeqi. Qiangajappunga ilumoortumik. Video aappaat. Video pingajuat. No! Video sisamaat. Video tallimaat. Mattaminnam angersaas. Hej, sianigalutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimi sapaatip akunnera una hjemmevideoliat qinigaalluni GoPro-innakkavit. Torrassuaq. Allat aamma ilittut pinnassinnaapput. 20.000 kroner nalinganut angananissarnut pinnassinnaavutit. Piumaguit kisimiillutit ilaqarlutilluunniit sumulluunniit angalassinnaavutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimut nammineq videoliannik nassiussigit. Peqataalluarina. Angalalluarina. Immaqa uagut aallarutta. Sumut nassagaluarpit? Uanga USA-mukaqqissagaluarpunga New Yorkimeeqqammerama. Okay. Nuann'. Sussagaluarpit? Madison Square Garden. Sussagavit? Sussagaluarpunga taakani eqqissivillunga. Taava oqassagunarpunga, "Hello there. Yeah. Oh. My name is Ujarneq. How do you do?" Ujarneq qanormita ila Amerikkarmiusut taasarpaat? Ujarneq. Kisianni nalunngilara. Ujarneq. Ujarneq, ja. Kisianni paatsoorneqartarpoq aamma kalaallit oqaasiinni. Assersuutigalugu avannaani Ujarneqarpoq. Aa, kina? Naamik, Ujarneqarpoq. Suna? Taava qassaataanut tusarnikuunerpara. Taava imaassinnaagami inuk Ujaarasaq avannaaniittoq imaluunniit uanga ateqqa Ujarneq Avannaarmioq. Taava usi taakkua oqaatsit aamma eqqartornikuugatsigit. Filmiliornikuuvutit. Ja. Taava ila soorlu sequnngerluni oqaatsit tusaaginnarlugit allatut isumaqarsinnaasut soorlu assersuutigisinnaavara. Timmilluta, eqoriarluta, neriaratta, timmeqqiinnakujulluta. Taava saqqasoq oqarsinnaavoq timmissutissavassi apuunnissatta tungaanut. Taamaammat tamakku oqaatsit ila paatsoorneqarsinnaasut, ilaatigut ila tassami. Okay, taanna immaqa takussilluarsinnaavara uani filmeeqqami. Isiginnaarluarisi. Tassa taanna allakkiartorinngissak. Naap, allaannaq. Hvis det er en mulighed, at du kan blive. Altså, som i stedet for, at der er en, der står og snakker, så er der ryggen på den. Oj, immiutiga. Kingullermi iloramma. Tilluusartingaatsiarlunga. Okay. Kanaam takulaami. Takuuk. Wow. Aamma taama sakkortutiginngikkaluarpunga. Uanga aamma milulaartariaqaraluarpakkit. Ajorsarnikuuvutit aamma. Milussavakkit. Massakkut. Aap. Maani. Miloreerparma miloqilakkit. Sapinngikkukku. Sapernanngitsigisoq milorulooqinnga tamaat. Ilumut. Sukkut. Kanuuna. Takanna. Kaa angeq. Angivallaanngilaq. Tassa paarilluaannassavat ajornavianngilaq. Tuavimi. Suli. Aap, sulilaaq, sulilaaq, suli. Suli. Sulilaaq, sulilaaq. Aap. Aap. Aap, utaqqilaaruk. Aap. Aap, tassa taamatut. Tuavi. Ikkiiseqarparma. Takkuulli. Ej, ilumut ila nassuiarneqarsinnaanngillat tamakku annertunerpaat. Naak qanoq uppernarsiniaraluarlugu ila, ai, taamaanngilagut, taamaanngilagut. Oqaatsigut paatsoorneqarsinnaagamik. Ja. Takusinnaasatsitut videot unammersuaq ataaseq siuttuuvoq, tassa siuaqqangaatsiarpoq, oqarnianngilagut kisianni video sorleq taaneqarnerpaajugallarnersoq. Tassa tanneq ataaseq SMS-ersinnaaneq unittussaavoq, taamaammat periarfissaqarpusi suli SMS-ersinnaanissassinnik. Hjemmevideot massakkut takoqqilaariartigit. Toqqaalluassaasi taakku piffissaq uniliippoq. Taavalu SMS-ertut aamma pinnatassaqarput. Eqqaamallugu. Video siulleq. Karang! Qanoq aamma taama aqqusinut ulorianartigisoq taamaaliussuit? Ai! Woo! Akeqi. Qiangajappunga ilumoortumik. Video aappaat. Video pingajuat. No! Video sisamaat. Video tallimaat. Mattaminnam angerlaas. Hej, sianigalutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimi sapaatip akunnera una hjemmevideoliat qinigaalluni GoPro-innakkavit. Torrassuaq. Allat aamma ilittut pinnassinnaapput. 20.000 kroner nalinganut angalanissarnut pinnassinnaavutit. Piumaguit kisimiillutit ilaqarlutilluunniit sumulluunniit angalasinnaavutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimut nammineq videoliannik nassiussigit. Peqataalluarina. Angalalluarina. Kinamita ila unnuk manna videoliaa ajugaassaqaaq. Ila pissanganaq. Nangulaarma illit pissangasutit nassitsinnikoq. Ilumut. Tassa SMS-ersinnaaneq tassa uniffaarippoq, taanna ataasinngorpoq. Tassa paasinngilaattaa aamma susussaasugummaajuna. Oh, yes, uanga nuannarivippara soorluni immaqa aamma appittoqarpasinniartoq. Uatsi immaqa. Ja. Immaqaluunniit. Kisianni imaat, immaqa eqqaalaarsinnaavara, oqaloqateqalaarnikuugama aamma nassitsinnikunik. Kina? Inunnguaq video 2 takuarsi, Inunnguaq filmiliorpoq tassani. Nanortaliminngaanniit taakkua filmiliorsimapput. Taava filmiliorsimavaa avaavami atilik kammassuarisimassavaa. Taava Kuussiaq tassa ikaarniarsimavaa taamaammat filmiliorpoq. Taava avaavap Kuussiaq qaangersimavaa. Taava kisianni taamaalluni napasuliamut aporluni. Imaallaat taava takusassaqalerpugut. Avaava, natsinna aa. Ajunngilaq aaqqissaatit. Taava, ilissi, Qaqortormiut. Ata taama oqarneq ajorpoq. Aa, Qaqortormiut. Aa. Hans Henrikkut, tassa Hans Henrik I. Aa, mobiilini qimassimagamiuk taama tusarpara. Taava sekundi aallersimavoq, taava taamaalilluni. Arnatsiap kammalaataa butik ilinnumiissimagami taakkua. Taava mobiilia tigoriarlugu terlinganinngaanniit filmiliorsimavaa takkummallu tupassaarlugu. Arnatsiaq qujanarsuaq, imaallaat takusassaqartippatsigut. Sorlermit ajugaassava? Tassa ilissi isiginnaartut aalajangerparsi unnuk manna kiap videoliaa ajugaasussaanersoq, taamaalilluni videoliorsimasoq GoPro-innattussanngorpoq. Ilissilu SMS-ertut akornanni tassa tujuuluarannartussaavusi arlaat. Ja. Makitsisussaavugut. Immaqa ajugaasup suaarutiginnginnerani. Yes. Nipilersukkamik tusarnaaqqilaartuugutta. Jenseeraq. Jenseeraq. Takanna. Malugisalerpara piumasat pisimatillugu takutittariqqiviarlunga nuannarisaralunga. Ilami ulluni takkuttuni qanittuarsimavugut manna. Ullut tamaasa kiisa imminut tusaavunga. Ilami ulluni takkuttuni qanittuarsimavugut manna. Ullut tamaasa kiisa imminut tusaasalerpunga erinarsuattaarlunga. Ilami ulluni takkuttuni Jensierapiuk. Nuanneq. Jensierapiuk. Ajugaasoq suaarutigisussanngoqqipparput. Tassa unnuk manna SMS-ertoqangaatsiarsimavoq. Kalaallit Nunaat qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Tassa SMS-ersimapput 6341. Kakkaak. Taava ajugaasoq taaguunneqangaatsiarsimavoq uku allanut naleqqiullugu. Tassa 47 procentinik tassa taaneqarnerusimagami. 47,88 procent. Kakkaak. Assa. Ilissipajuit. Taasussanngorparput kina ajugaanersoq. Oqaanissaanga. Okay, nummer to-nngortoq oqaalaassavara. Taamaappat nummer to-nngortoq uani allaqqasoq malillugu 26,42 procentimik taagorneqarsimavoq. Tassaappullu nummer to-nngortut Video 4. Pilluaritsi. Pilluaqqusoritsi Video 4. Ilissipajuit. Taava immaqa ataaseq etsinngortoq. Siullermik tassami. Unnuk manna. Unnuk manna. Ilisitaasarsi. Nuannarisarsi tassaavoq Video 1. Et. Hii! Tassa torrak imaallaat GoPro-nnapput. Ajugaasoq sianerfigivarput. Aa, sianerfigilaariartigu. Atakumi. Oqaluutilaarniassavarput kinaanersoq. Aluu? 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 Kinaana? Guuti. Minik Amusen. Kinami taavaana? Minik Amusen. Aa, Minik Amusen. Pilluarit, tallimanngorneq unnuk Batmanimi videoliat nuannarineqangaatsiarluni 3036-nik taaguunneqarluni ajugaavoq. Qujan. Taamaalillutit GoPro-mik pinnattussanngorputit. Apuutiliippoq. Yes. Sumi illoqarfimmiippit? Nuummi. Aa, yes. Nuummi. Taamaalilluni tassa tigoriaannaavat. Suu. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk videolioravit, videoliorassi susoqarsimanersoq? Mittarfimmukartussaalluta taanna aallartussaasut silarluttu kammalaatiga. Taava pissangaqattaarnikuugatta biili ajutooqattaartut akornatigooqattaarnikuulluta aallaamanermut taava eqqissimmat piffissaq atorluarusullugu tupassaarakku. Aa. Taamaalillutit GoPro-nnapputit torrak. Suu. Aamma taamaalillutit finalimut anngupputit tassa taamanikkussamut. Taava takuminik imaassinnaasoq siunissami maajikkunni una eqqoriataarsinnaagit. 20.000 kroner. Taamaappoq anngupputit. Pilluarit. Taamaammat takusaqattaassaagut. Suu. Torrak. Tupanniaqinak. Aap. Pilluarillu qujanaq. Pilluarit. Qujanaq. Suu. Aamma eqqaasinnaavarput SMS-ertut akornanni makitsisimavugut taannalu makitaasoq ateqarpoq Peter Jonassen Illorsuarninngaanniit, pilluangaarit, tujuuluaqqamik eqquivutit. Ja, taava taanna Peter, ila, Peter una. Peter Jonassen Illorsuarninngaanniit. Apuutiliippoq. Allaqqavoq tallimanngorneq unnuk Batman. Batman. Pilluarit. Malernaaniarisi takusaqattaassaagut. Unnuk manna tassa naanialissaagut, isiginnaartut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu toqqaannartumik isiginnaartut angerlarsimaffissinni pulaalaarsinnaagit qujanarujorujussuaq. Tallimanngorneq tamaasa tassa takusussanngorpugut. Taamaappoq. Weekendiorluassaasi. Ilumut. Eqqaamallugu aamma videonik nassitsisinnaagassi, nassitsiffissaq Facebookitsinni allaqqavoq. Aamma eqqaamassavarsi Facebookimi takoqqissinnaavasi naatsuliagut aamma nassiussat kukkullunerit arlaallu. Kukkunerit aamma takuliivippagut erniinnarannguaq. Aha. Nipilersortutsinni qujanarujussuaq, pulaartutsinnullu isiginnaartut SMS-ertut tamassi qujanarujorujussuaq, weekend naalluarisiuk. Miloraarparma miloqilakkit. Sapinngikkukku. Torrak, aamma, aappi? Aap. Takanna. Aamma illit milulaartariaqaraluarparma, ajorsarnikuuvutit aamma. Kukkuvutit. Qanoq. Miloqqinnianngilakkit. Oqaruit aamma illit milulaartariaqaraluarparma. Milulaartariaqaraluarpakkit. Milulaartariaqaraluarpakkit. Milulaartariaqaraluarparma. Ei. Aap. Aap. Ii. Aap. Piareerpunga. Aap, taava. Ingerlaannarpugut. Fokus, taava takanna. Aamma atat. Aamma Suu, aamma misillaarput, snaarput. Suu. Naa, pissanganaq. Hello, my name is Ender. This is Jackass. This is Jackass. And this is softball. Tuavi! Nipersua. Yes. Ila. Suu. Tassa ila.